Pria ini melakukan eksperimen sederhana untuk menjelaskan mengapa suara paus bisa merambat sangat jauh. Ia memukul gong dan mencelupkannya ke dalam tangki air tawar, namun suaranya menghilang sangat cepat. Kemudian dia menambahkan garam ke dalam air tersebut untuk meniru kondisi air laut. Dalam kondisi air asin gelombang, suara frekuensi rendah tidak mudah memudar, sehingga suara yang terdengar menjadi sangat berbeda.